haino hai lamsok firo norok jotono no khaklayo norok jotono kahamno tongbai na hanei sikla ani sakchalai rongni bagai tamnin ke jotoni no imang kaisa wan sukmani kaisa nahar mongol aim tongo jang o jaga thang soginai eba ang obohai khlainai ang obohai ungnai e abono ai imango thangai soginani bagai jeng jotono muchungo fia jeng asamung khlainani bagai jeng saktharia jeng waishu feeling thango jeng waisa feeling kham ke tei bujanani chingani fan kri jeng kebeling thango jeng ai imangno yakari noru abagai tini bahai ki jeng imangni digi sogaina bagai bahai ke jeng himai man bahai ke samung buthagiawi khlaiman abono no jeng saiman lainai bahai ke success ingui man aboni bagai tinni o video norok jotono no koyo puila ni simi paithak jora khalogoi khanani bagai norok saidaman bo kop thai kainei bai khoroksa cheni thangjak eba hari thangjak borokno haino hai kuplai ingri firei man bayaro o ta buthakdi pokok thai bai khoroksa cheni thangjak eba kebelangai bai thangjak borokno haino hai thangsari wei kuplai ingri firei man horungkha tobo ta buthakdi dunia to choli donglable mukhlei phaika mokolyokha haipono ta buthakdi mokolo tei dui nadi okhoika chawi nadi tobo ta buthakdi nini jorang yakho ning tak boko playing yakho ta buthakdi nini thani jora kisi chase tongo ta buthakdi naite jora busik lai thangka haifano ningshiya ulofano ningshigla ta buthakdi shakni fola nongkhor thangpano ta buthakdi ke bonono buthakdi henpano ta buthakdi langmawo buthakka manino thika obono sangsarni raida shawi tongkha belai no tek tongkha haipono ta buthakdi nung himna senangnai nini buskangni hataino nung sabaina senangnai nung norna senangnai thoma bujakuno nini shamungo khlaina chengdi shal chengfluni simi shal pai thakjorate nini wan suknung obonong nanangnai jenung bahai ke nini aimo nini success ngani lambawo ekta step nung buskango agogi thangiman ta buthakdi wan sukti tuino samung khlaidi wan sukti samung khlaidi hor duita baji tongka haipono ta buthakdi mashingni hor kujangma tangblani dipor kolomani bai kuplung tobo ta buthakdi nini bukhas hawana lengkha belaino buthaksidi kisa lengla sidi haipano ta buthakdi muitunarakdi nini lama meter niya mile nise ta buthakdi nung lama himi tongfru noroke bu gulab himi tongla lama bushu kabanga phinjak nila a bushu ni yakongo habi pano thangwan haipano ta buthakdi jefru nung kuchuko shobi sinai joto borok nini phalchini hana joto lengmani nung pok thangbai nini bukhawo bukugo joto jaga tongthokmani hakchangmani kuplung sangsarni borok nononai sanai afro nung hai jotono khlaini mochoni aboni bagai jeng jotono buthagya gari chini je buskangni nahar mongo sogina bagai jeng khaprumai tongnai samung khai tongnai jotono no hambai pulani simi paithak jora norok khalogoi khanai tongmani bagai obono jotoni thani koino jani imangno fulfill khanani bagai jeng hard work belaino nango jeng buthagya gari samung khlaimang thananango uklok nasigya gari buskang nasigya jeng samung khlai thanglai jotono hambai